on cawan jingka pha hoi ei mu sa wa e pau pathin thangwa namhan lang tu lai ta hi evangelist ji thangboy ozapu thangboy to nunga lal pal zo to taun mola koite pati kem ka keman jing lai o hin tu jingka a devotional salman cham cha kan seinom chu hi le Hebrai bungli chang som la chang ni pathin thu hi him tu chamjam sang a him zo hi pa pathin pathei bo pi han lang wan noi le si na hin mi him chi na asang se en ai le thil ki sim ho jong hi ham hoi che gari jong a hat che ki sim do tan len na jong hat jap mei pum mei chang jong automatic hi hen lang chula ren saw hi jong le masanga sanga achang hat che ki sim do gam ta en thil hi khang to ma jingin chule in ho jong sang che en lampi jong alin che en thil hi wan noi le sit khan to dung zui ai khisu hi ampon hat zo che ngan chang hi ti hi ka sinomin football pe ho jong practice jong na sa che ban le ball pe ho jong hat che thil do se hi akal to akhang to hat zo che in akimun hin la tu ni hin ka sinom pen cho pathin thu hi hat che hinam kem jong masang sang ki ha bol joi tiute tila su kem got do jong ha sa hin hobung khanin kem khat got do hi phamaya ha lo hin tu hin pathinin sumla pain jong phathe e bo win kem ga got ki hi ha salowin bailam cha in gong do in muntina kem amin muntina tauna ke mangin revival program crusade seminar za chom imang on ahin la hiya hin a hat ding pen khani hat lo hitam sumla pa jong hi hat ovin ikipi na wang asangin ahin la a hat ding pen khat pathin thu hi a hiding banga hat lo hitam ti hi tu jingka phana ka seinom pen chu ahin hiji chon ka supite ho hait angel le han thal changin abulo tapo in mei changin ka pha lo thal chang ka kha lo mi hem lung sung lung thim lung chang chon sin an cover lung thim kap ke ding kap zal ding chon si ka hi pakai tia kisi na hung leng do thei ding repentance di ta genuine repentance tan hung len do theina ding pathin thu hi tha samhitam ti hi ka ngai dan la ka mo do khat he azi chu mi hem ho hin pathin thu hi ase ho jong ithim thei le tawin het naw jong asang le tan ngai ho jong athimin thil jo se ka wala understanding het thim na het na hin achi ta ai le chi het na aku na hin kis chon se ka hi ka bol hil tai pakai ti a genuine repentance ki ti repentance ta pa biblical repentance pa hi thom len ka mutan ichi jewa ikisi na hi umlo ham ti wang chu kanom pon mi kha chu kisi le amdan lungchang tong khlewa pathin thu pentecost na pitalen thu an se ya jesu christa thu an se lai ta a angai ho lungthim hi ma kisun banga akisut na amon ikati diu ham ti pa hi tu la hin hi chan ge hi pathin thu se ho pathin thu akuna hi do be lowin kamata in ala khana ke jong kha sam hintin hi atuna hi ho bumi ho in itaw na dewa ka de penso speaker holding ai taw du hi to say team thok chim ta speaker sanga appointed speaker ahita en ho bu hon hi chipa hi phante ti a ong ke ho wa mi pen pha sa pen atam zon pha sa so speaker la appoint ke bol ji hin chong su phamo poi la ken ka dei pen he appointed speaker sanga anointed speaker
ปะทินลักเก้าปะทินทูหี written word ฮีจีอกิสุนฮี written word ฮี speaking word อกิสุนปาทูหินทูนเสติงเลจาจุลักเก้าห้องปันละลักเก้าปาจนมีหิมฮีอาเสียมทะอามีหิมอสุดิดิมีหิมเสียมทะดิละสุดิดิงฮีจะทูปาฮีอาโจตะปอยฮีจะจนrevivalist speaker crusader speaker ไอโลเล appointed หรือว่า anointed speaker อินี่เทนะเดวินตาวนะหามังอุเตกำลังมาดิ่งจงตาวอุเตจุเลอินสุงาดิ่งจงโฮบุงอาดิ่งจงตาวอุเตอดีสนินกำอุวาก้อยโฮบุงเฮจงเล anointed speaker ปะทินฮากาเป็นทาวอนุมีหิมินอัลหันสางาปะทินินอัลหันนาอังันซีPentecost ni apital ho banga pathin aman cha ta anointed speaker anointed artist ini thina devin tau si ote ti he tu jingka pha na pha cham cha devotional sermon kan se hin pathin thu ngai ho zo sin bon chawin pathin bu chi ta han ka ki pa e